wenu utashi wa mwanadamu, agizo la mwanadamu mwenyewe. Mbinguni pete haingii, bali baraka zake zimetwaliwa, na kwa maana hiyo mpendane, mzae na msiogopane. Mungu kwanza. Krismasi yawatosha, ndoa ni fani yako wewe mume na mke, mbele ya meza ya Mungu Muumba. ndani ya maisha yenu, na ndoa yako imtangulize Mungu. ndoa ni upole, ndoa ni unyenyekevu, Ndoa ni utii, ndoa ni amani, ndoa ni shangwe, ndoa ni furaha, ndoa ni raha. kwa wanandoa wote. Mtangulize Mungu Muumba, Leo na siku zote, Mungu kwanza. Krismasi yawatosha. Ndoa iheshimike zaidi ya pete ya ndoa, nayo pete ya ndoa iheshimike. Ndo kumbukumbu ya tendo lenyewe, wanandoa heshimianeni zaidi. Nanyi watu wote muwaheshimu, itunzeni ndoa yao na kuithamini, muijali na kuilinda, nacho chumba cha wanandoa kiheshimiwe. Mungu kwanza. Krismasi yawatosha, ndoa ni fani yako wewe mume na mke, mbele ya meza ya Mungu Muumba. ndani ya maisha yenu, na ndoa yako imtangulize Mungu. ndoa ni upole, ndoa ni unyenyekevu, Ndoa ni utii, ndoa ni amani, ndoa ni shangwe, ndoa ni furaha, ndoa ni raha. kwa wanandoa wote. Mtangulize Mungu Muumba, Leo na siku zote, Mungu kwanza. Krismasi yawatosha. Mume na umjue mkeo, kimwili na kiroho, na mke na umjue mumeo, kimwili na kiroho. Ninyi mmekutana huku pwani, mkiwa watu wazima, kila mmoja wenu na makuzi yake, malezi na mazingira yake, na watu waliomfanya kuwa alivyo, na tayari ndivyo livyo. Mungu kwanza. Krismasi yawatosha, ndoa ni fani yako wewe mume na mke, mbele ya meza ya Mungu Muumba. ndani ya maisha yenu, na ndoa yako imtangulize Mungu. ndoa ni upole, ndoa ni unyenyekevu, Ndoa ni utii, ndoa ni amani, ndoa ni shangwe, ndoa ni furaha, ndoa ni raha. kwa wanandoa wote. Mtangulize Mungu Muumba, Leo na siku zote, Mungu kwanza. Krismasi yawatosha. Nawe mume uwe msiri wa mkeo, nawe mume uwe msiri wa mumeo. Msiwape watu faida za chumbani mwenu, ninyi ni siri moja. Maisha na mafanikio yenu ni kulindana wenyewe kwa kumtanguliza Mungu Muumba. Leo na siku zote, Mungu kwanza. Krismasi yawatosha, ndoa ni fani yako wewe mume na mke, mbele ya meza ya Mungu Muumba. ndani ya maisha yenu, na ndoa yako imtangulize Mungu. ndoa ni upole, ndoa ni unyenyekevu, Ndoa ni utii, ndoa ni amani, ndoa ni shangwe, ndoa ni furaha, ndoa ni raha. kwa wanandoa wote. Mtangulize Mungu Muumba, Leo na siku zote, Mungu kwanza. Na wote mpendane kwa dhati, mlindane na kuwekana imara, muwalinde watoto wenu wote na mali zenu zote. Mmechuma kwa pamoja, tumieni kwa pamoja, kuna mali ya kurithisha wanenu, kwa upendo wenu pao. bali Sehemu kuu ya mali yenu ni yenu wenyewe. Sije wapumbaza watoto, mkawanyima kufanya kazi, mkawatendesha dhambi. Mungu kwanza. Krismasi yawatosha, ndoa ni tami yako wewe mume na mke, mbele ya meza ya Mungu Muumba. Ndani ya maisha yenu, na ndoa yako imtangulize Mungu. ndoa ni
Mkemeni na mkataeni, msipende kushauriwa zidi kutoka nje yenu. Mshenga si hakimu wa ndoa yenu, hata yeye ndoa yake inahitaji hakimu. Wasimamizi wa ndoa yenu sio wazee wa baraza la ndoa yenu, hata wao ndoa yao imekosa wazee wa baraza. Ndoa yenu tangulize Mungu Muumba wetu, na ndiye hakimu mkuu. Ndiye baraza wazee la ndoa yenu, mtangulizeni yeye, mtayashinda yote. Mungu kwanza, Krismasi yawatosha. Ndoa ni tani yako wewe mume na mke, mbele ya meza ya Mungu Muumba, ndani ya maisha yenu, na ndoa yako imtangulize Mungu. Ndoa ni upole, ndoa ni unyenyekevu, ndoa ni utii, ndoa ni amani, ndoa ni shangwe, ndoa ni furaha, ndoa ni raha kwa wanandoa wote. Mtangulize Mungu Muumba leo na siku zote. Mungu kwanza.